Bismillahirrahmanirrahim. Mamak ambo, Mamak Bagindo Karamius Koto nan ambo imbau. Iyo, iyo. Di Lubuak Batu Pulano, jalan nak urang ampek angkek, duduak ambo basabab bakarano, alah samo pakek di urang sialek. Iyo. Karih tasuruak dalam banta, banta basusun ampek-ampek, sambia duduak ambo maantakan sambah, sambah lalu ka nan rapek. Sadorong manggali lambah, bapakai baju biludu ganduang, jikok tadorong ambo manyambah, sakali gawa baribu ampun. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, salah jo gawa ambo, Mak, tolonglah timbang, jikok nan doso kapado Allah, ampun nan labiah. Iyo. Kasah ambun kasah biludu, batanti bajaik tapi, baturap jo banang sirah, alah tahampai di halaman. Rila jo maaf barikan ambo talabiah dahulu, nan di hadapan niniak mamak saririk duduak di tapi, saedaran madok ka tangah, basarato dunsanak yang hadir pado malam kini, baiak di dalam maupun di halaman. Jo salam sajo bamuliakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mamak ambo, Mamak Bagindo Karamius Koto nan ambo imbau. Iyo. Tabang dibari basitumpu, hinggok dibari basicakam, sambah marapak batujuan. Lahianyo kapado mamak surang, batinnyo kabake kito nan basamo. Tagak di adaik di pusako, di dalam barih jo balabeh, di ateh cupak dengan gantang. Adaik lamo pusako usang, jalan rayo titian batu, itulah kato nan sabananyo. Apo bana buah barito nan akan ambo sampaikan kapado mamak? Dibubuik batang sitawa, urek manjelo di batang aia, disabuiklah juo kato nan baawa, supayo nak tibo kato nan akhia. Kok tempo di awalnyo cako, kadatangan niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pamuka masarakat, Bapak RW, Bapak RT, basarato sanak sudaro yang hadir pado malam kini ko. Datangnyo dari jauah lah basonsong, kok dakek lah basalami, lah basuruah naiak ka ateh rumah gadang, lah duduak pulo di jorong kaduduakan. Kini baa ruponyo lai, Mak, sasuai bana bak pituah mamak ambo. Talepai pucuak tatikam pangka, tiok-tiok tando lah manunjuakkan, cewang di langik tando ka paneh, gabak di hulu tando ka ujan. Kilek baliuang alah ka kaki, kilek camin lah ka muko, condong marawa ka lalawan. Dek karano alah barahaik anak mudo matah manatiangkan aia basarato jo minum kopi. Ditatiangkan ka hadapan niniak mamak sarato kito nan basamo. Nan manjadi buah pintak jo pinto dari kami, Mak, salaku silang sapangka karakok nan bajunjuang. Tangan dibasuah, aia diminum, pinang kopi dimakan. Kandak buliah pintak balaku. Sakian dulu, Purniawan. Sampai malam. Tembak balaman pandang batiga, ujuang tangkak bangka batiga. Layang malayang samak datang, timpo batimpo samak tibo, malayang puniang ambo batimpo ampun. Bana, Mak. Subab ambo surang nan taimbau, tasabuik namo taimbau gala talansa. Sipiak namo niniak mamak alim ulama cadiak pandai. Urang tuo sarato sumando samo. Bana, Mak. Sarato tokoh-tokoh masyarakat, Pak RT, Pak RW, dan urang-urang nan bamuko dalam nagari ko, sarato urang nan hadir dalam nagari ko, baiak dalam maupun di lua. Apo nan baimbokan ka Talepai pucuak tatikam pangka, tiok-tiok tando mangatokan, cewang langik tando ka paneh, gabak di hulu tando ka ujan, kilek baliuang kaki, kilek camin ka muko. Iyo, bana. Condong marawa. Alah buliah kaki, banyak tangan dak pulo matah, nantiang aia sarato minum kopi, ditatiang ka mangkeh niniak mamak sarato. Bajabek tangan dak matah, bajabek kaki dak lakuang. Kabati pinta jo pinto, ditumbok ateh namo, silang sapangka karakok bajunjuang. Tangan dibasuah, aia diminum, pinang kopi dimakan, pintak buliah kandak. Kami tu. Bana, Mak. Ini pinto. Kuateh bana lahia kato capek rudiang malakeh. Baa rupo di ambo mudo jikok ditarik ditalisiak, diambiak kau dipaham lah nyato kudiang. Kaik bakaik rotan sago, kaik bakaik duduiknyo. Supayo dunia ko nak sasuai, supayo dunia ko nak saiyo. Dikakang dunia kencek, digiliang kato nan sabuah, nan dak mancari kato pakai. Alah dapek kato jo pakai, sinan dunia ka hidup pulang. Alah sampai mamak ambo. Iyo. Mandanga kato mamak sabanta nangko, itulah kato nan sabananyo. Jalan luruih nan batampuah, cupak tatagak nan baisi, janjang takanak batingkek. Baa ruponyo dek mamak ambo tantang lai ateh bananyo, tantu kato ambo bajawab capek, jangan bakumbalikan laki. Iyo. Basuo juo bak undang-undang mamak ambo, panjang pantainyo nak rang sunua, pasianyo putiah basalahan. Kato nan manih alun balulua, kok paik alun baluahan. Dek karano ado pulo surang baduonyo, andak mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kalau lah bulek aia dek pambuluah, lah bulek kato dek mufakaik, di sinan kandak ambo ka bahagia. Kan itu bana, Mak? Iyo. Insya Allah jawek, Mak. Baluangkan, Mak. Bayulah, Mak. Iyo, baluangkan. Kau Mudo, ambo, Mak. Jabak. Jadi, Mak. Dek tinggi batang lambek karareng, dek panjang jalan lambek ka sampai. Sapanjang-panjang batang aia, kelok baliku suruah busuik, taruih rayuak disasah, serak ka sareng dasah, atau sampai juo. Yo. Tadi kato ini ke, ini kato Malakaiman Mak, sumpah kawan. Sampai, Mak, ambo. Ya. Tadi kato bajanji, kini kato manapati, tadi Mamak bajanji jo parundiangan, kini babaliak pulo jo parundiangan. Iya. Baru punyo kato Mamak tadi lah babega silang tabang, manimba buih ka muaro, babega parundiangan dari surang ka nan surang. Sulik kato ka Mamak juo, Mamak bana ka mamulangkan parundiangan ambo, kan baitu bana. Iya, betul. Alhamdulillah, ya, manarimo syukur. Manarimo syukur. Yo. Di samping kato sawah, urang dulu di batang aia, di samping kato bawah, sebelah tigo. Di awal tadi kan iyo Mudo, Mak. Bana. Namo tuang nan taimbau, tasabuik namo taimbau gala. Si piateh namo niniak mamak alim ulama cadiak pandai sarato pemuka masyarakat RT, RW dan karang yang hadir pada malam iko. Iyo. Baik dalam maupun di luar. Ah, bana maimbaukan kami. Tiok-tiok tando atau kacau langik, kalau kabannya gabak dulu, kalau bojan, ciliak bari laki, ciliak sabila ka muko. Yo, bana. Tando marawa. Alam duo kaki dengan tangan, bulu matah, nanti aia satu yang kopi, pisang, kian, kamakia, ini, mamak, satu. Jadi tangan dah patah, kaki dah patah. Tangan itu kita lukisu, dia kedua, atau namo, silang, pangka, rakok, dia. Tangan basuah aia, itu kopi, kopi, dah, dia, dah, dah, dah. Kami tu. Bana, Mak. Ini itu belum kada mungkin dia, tidak mungkin berlaku. Sasuai bana urang guru tu, ibarat urang sumbayang. Sumbayang memang kaki belakang. Kalau memang rukuak tu, maklum rukuak. Kalau memang sujud tu, maklum sujud. Kalau dah rukuak, memang kami sujud. Sampai, Mak. Iya, Bu. Baru punyo kandak lah raso ka buliah, pintak lah raso ka dipalakukan, namun adia baradia kato bamisa, dimisakan urang sumbayang di musajik, Mak, ya. Iya. Sumbayang baimam ratik balabai, mulai ka kapalo mudo salaku imam, mamak basarato dunsanak nan lain manuruik salaku makmum. Kan baitu bana? Iya. Kini baitulah, Mak, karano kandak lah buliah, pintak alah balaku, balayia biduak ka tiagan, sarek dek muatan buah palo. Ambiak aia basuahlah tangan, rasaki samo-samo kito tarimo. Samo-samo sajo, Mak, kito bacokan bismillah, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Barilua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mamak ambo, Mamak Abdul Ghani ambo imbau. Di pihak hari sahari kini, malam samalam nangko, antah kok bulan nan lah tarang, antah kok bintang nan bacahayo, nan dinanti alah datang, nan ditunggu pun alah tibo, lah alah duduak di ateh rumah nangko. Bapaki umanaik di nan ilang, bapegang pitaruah di nan tuo. Maliek di ateh pintu, manarang di tapak tangan, malompek nak baditumpul, mancancang nak balangkah satu, diang kapalo niniak mamak ambo ibokan. Rundiang sujuik nan jo salam, sarai bunta jo piawai. Baracuah dulu di main daun, indak basibak jo basisia, bukan bainggo jo babangkek. Rundiang kapado niniak mamak nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di anda gadang, sandi andiko dalam kampuang, tampuak jo tangkai di nagari. Lalu kapado alim ulama cadiak pandai sudah bentang dalam nagari, pamuka masarakat, Pak RT, Pak RW, pamuda paling paga dalam kampuang, bundo kanduang samo di dalam, sarato undangan yang hadir pado malam kini, baiak di dalam maupun yang di lua. A bana parundiangan nan ambo imbau. Di ari lah larek barimbang malam, di ansua-ansua lah basamuik, di dayuang-dayuang lah basalibik, di kayuang-kayuang lah batungkek. Nan jauah supayo dakek, nan barek supayo ringan, nan ringan supayo dapek kito jinjiang. Bana. Dek rajo payah alah lapeh, paduang di badan alah kariang, aia sadakuak alah diminum, rokok sabatang alah anguih, mangecek-ngecek alah pulo kito. Iyo. Ado juo takana di hati, takilan di mato, kandak manyampaikan rundiangan ciek jo duo, tigo jo ampek, 10 banyak indak taitongkan. Handak manyampaikan kato nan bana, handak manampuah labuah nan luruih. Mangaji dari alif, babilang dari aso, naiak di janjang, turun di tanggo, lah ka buliah bana di kamuko bana. Kian dari ambo. Sampai ka Tuan Mudo. Iyolah. Adaik gunang puntuan kabuik, adaik lurah puntuan layia, adaik taluak puntuan kapa, adaik lauik padang parahu. Iyo. Sungguah pun ambo nan batuntuik, batin dakek nan basamo, samigo puntuan puntiang, sariak adaik nan bamakan. sabagai naza kapado niniak mamak. Niniak mamak kajunjuangan taruih ka alim jo ulama, cukuik jo tuo cadiak pandai, karih baiak samo cinto, anak mudo hari budiman, bundo kanduang samo di dalam, dalam imbauan kapalo mudo juo. Iyo. Sabana buah kapalo mudo imbauan. Kok tempo dibulian galang jo suaso, dibari batampuak manggih, mambilang dari aso, mangaji dari alif. Iyo. Tempo dari tadi kadatangan niniak mamak dan para undangan, dek sigap sado silang nan sapanjang. Jauah kapalo mudo sosong, dakek lah basalami, lah basuruah naiak ka ateh rumah, lah duduak di jorong kaduduakan. Iyo. Karano lah duduak di jorong kaduduakan, duduak sabanta lah lampau pandek, paluah dikaniang alah suruik, rokok sabatang alah anguik, aia sadaguik lah diminum, puno kopi lah talatak lah samo dimakan. Iyo. Baru pado kapalo mudo, dakek silang nan sapanjang, taragok nan bajunjuang, pangka sagalo niniak mamak, junjuang sagalo urang sumando. Iyo. Ado tujuan jo mukasuik, antah ko niaik jo sangajo. Ado tujuan jo mukasuik, antah ko niaik jo sangajo. Adia badalil kapalo mudo baco, kato babisa ka disambuik. Dimisan kapalo mudo tingga di tapi lauik. Babana urang tingga di tapi lauik, ari elok angin salasai, ombak dabuah galombang, tanang alah patuik dibuek dilucuan. Dilucuan dibuek masuak lauik, layia takambang angin tibo malancak, dibuek di lautan salamaik sajo palayaran. Yo. Dek lauik-lauik nan bajalan, talampau pulau ciek jo duo, dek untuang tangan di Allah, dek ayat pambarian Tuhan, sampai kapalo mudo ka tujuan. Iyo. Layia takambang lah bagunduang, sauah lah baturunan, taronang dibuek di tapi lautan. Iyo. Dek kapalo mudo salaku anak dibuek, batanyo ka sabanta palabuahan. Alah bisa kualo kami tampuah, lah buliah dagangan kami pijak, balapeh dagang bajalan jauah, mako itu kato kapalo mudo. Bana. Kini batua lah kapalo mudo. Kato bana layia, kato karajo capek, parugian ka balakeh, kok kandak jaleh pintak dibalakuan. Kalau urang kapalo mudo ka badan diri ambo, luak lempang nan basamo. Tantu di ambo ko sadakoh makanan surang, sabagian makanan basamo, dapek ciek ambo bulai, dapek baduo ambo paduan, dapek basamo, tantu dirinya kato jo mupakaik. Iyo, mupakaik ambo dahulu mananti kapalo mudo nan mancari bulek nan sabulek, mancari picak nan salayang. Iyo. Dima bulek iyo kapalo mudo, bulek kato jo mupakaik, di sinan kandak kalagiah pintak dibalakuan pulang, rundiang lagi pulang mudo. Sampai, Mak. Mandanga kato mamak tadi, iyolah di dalam bari jo balabeh, di lingkuang adaik di pusako. Adaik lamo pusako usang, jalan rajo titian batu, itulah kato sabananyo. Bana. Baru tanyo dek mamak, dek kato lai kato baliau capek galiang basabuik lakeh, rundiang capek dipulangkan. Dek mamak dek ado pulo duduak surang baduonyo, manih alun bagulo, lamak alun baminyak. Kato ciek dibulai dapek baduo, baduo dapek basamo, dilawan kato jo mupakaik. Nan mupakaik mamak mananti ambo, kami tu bana. Bana, bana, bana. Ambo indak pulo mancari tanyo nan babaliak dek mamak, sasuai jo undang-undang mamak. Iliak pananti dari tiku, pasawih gara kabun putiah daun sigayo sakian. Ya. Asa kandak ambo lai balaku, sapintak ambo lai kabuliah, baiyolah mamak talambek saketek, basaba ambo nantian, Mak. Batua, Tuan Mudo. Salam. Mandanga buah parundiangan kapalo mudo tadi, walau bana nan basabuik, nan dulu cuma jalan ditampuah. Dek kapalo mudo sakandak kabuliah, pintak nan balaku, baiyo niniak mamak mananti ambo, kan tu, Tuan? Bana. Laluan jalan, Tuan Mudo. Jadi, Kapalo mudo Romansa mano tu? Iyo, Mak. Tapi sabuah pun kapalo mudo nan tasabuik namo Toban, Toban Gala, Kabupaten Asa Parben Sabalah. Iyo. Karano buah nan ambo imbau, Toban Gala tadi, ambo barundiang dari undian silang nan samangka, kok nan bajunjuang pangka di namo Mak, junjuang nan samangka, kapalo mudo Chandra Malaysia. Iyo, baru pun ambo kato sajo nan bajawek, undian alun bakapalian. Sudah janji nan batimbun, nan manjadi bulek sabolek, picak nan salayang. Iyo, di ma bulek iyo ka babulek, bulek kato jo mupakaik, di sinan kandak karajo pintak dipalakuan. Baru pun kapalo mudo Chandra lah ditunggu sakiro-kiro. Tantu dek bakini sasuai jo undang-undang kaluarga, palawak rundiang dakek basamo, luak lempang ka nan banyak. Tantu palayang pandangan jauah, badukian pandangan dakek, badukian pandangan dakek kapalo mudo. Iyo, kok tantang kato ka manjawek, kaduo rundiang ka mamulang, kapado silang nan sabaka, taragok nan baijong. Pulang lah kapalo mudo, parundiangan agiah lah ka tarik kapalo mudo. Apo pulang kapalo mudo, kami sahari di situ, samo datang kapalo mudo. Sampai dulu lah kapalo mudo. Ambo agiah kato ka manyimak, ambo agiah talingo ka mandanga, sakalimo ambo, ambo. Iyo, iyo, tapi sudah ka ambo nan duo, supayo karek-karek ambo dibatuang, sakarek silang kalari. Iyo, nan duduak samo rendah, tagak samo tinggi, di bawah naungan niniak mamak, ulama, sahabat pandai, silang bintang, dalam nagari, tamuka, di ulang kito nan hadir kalau kini dulu. Mako, apo nan buah nan ambo imbaukan, kubisiak samo kadangaran, kusorak samo kalakuan, tadi amak atau ambo dari Pulau Mudo, Chandra, tantang Rondo Pangkalan. Iyo. Daripado mamak dari indak dulang, kita juga padulang tujuan basamo. Iyo. Daripado ambo karano mangawik nan samo mancang, kurusi, selalu dibuka, dan karano setia, kurang badua, di bawah sapuan tagak sabatang, sabagian duduak, tagak makan ketek, luka, kadang dulu, kayu, kurusi, manci, amak, kekuasaan, kami cari, kata, pakai, bulan, segala, tidak sayang. Cuma, bulan, segala, tidak sayang, senang, tagak, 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 sampai ke pulau malam. Karano bapak Rondo Kapalo Mudo tadi adalah barih jo balaku dari kong adat jo pusako dari tanah puncak nan dirantang. Adat lamo basasang jalan rajo di Tuan Datu itulah kato sabananyo. Dek Kapalo Mudo dek putuih indak saikua, jaguang indak sapingkek, dan sabodoh lalu sagago suruik, kato itu bana. Iyo. Dek ambo Kapalo Mudo, sayo ado kamanakan siap, tembak kamanakan silang, kandak kamudian cinta kabalakuan. Baiyolah Kapalo Mudo dengan jujur, ambo dengan salasai manjawab dengan janiah mananti jawaban. Sampai mak, mulia dah, mak. Mak tadi sanang bisa dia lagu kira, ambo tayo sama. Baliau jalan terus. Mamak, ayo kami. Ambo udah. Yo, banyak dia, Mak. Jadi, itulah. Tadi kata Bang Ibu, kini kata Mak, kata Bang Ibu, di perundangan dan kata Bang Ibu. Maka, lah, kalau ada satu datang dalam kumbang bunga dengan mencari golek segala bicara saya. Ya, alam buahnya perlu dikenang, ibu dia adalah kota buah pakai udah segala bicara saya, kau juga alam juga dan kau puncak alam buahnya. Ya, berada tanah, bos. Kalau jadi salah tabang, menghindari buah sama kalau dari kata bilang, suruh kita pakai dari bilang buah. Ambo yang akan berubah, Mak, kepada ada, Mak. Sampai ke pulau Mudo malam. Iyo, sasuai peraturan undang-undang buku banyak, Pulau Mudo babuka sawah dengan layang, baitu banda kue bukik, itu banyak, itu banda talambuik, hinggo buruak ka malu, kan itu kata Pulau Mudo. Dalam mancari bukik nan sagolek, puncak nan salayang. Pulau Mudo nan buliah tu buliah, puncak nan buliah tu layang, andai rupo sintia dengan Pulau Mudo. Nan tampak jalan ka nampak, tapi pisau ka mangin, tinggi sabang tabang, manyabalu yang ka malu. Babaliak kato surang ka nan kurang, batumpang ka badan diri Kapalo Mudo, Kapalo Mudo mamulang parundiangan ambo, kato tuan nak bamanang. Itulah mangaruik pasang kaso Kapalo Mudo, surang batukang, nan badari makanan baik, nan badakiak makanan tabang. Tapi Kapalo Mudo bajanji, kini Kapalo Mudo lah mananti. Insya Allah, 10 kali bayia Kapalo Mudo. Sampailah, buliah lah bana danga kato Mak tadi, sanang tu sajo lah bujur. Minta bujur, batibo roti lewat tadi, amak jago. Iyo. Batibo panambuahan jugo, sisio karek-karek tabur bapikian, sakarek sudah mangalu. Bapak, lah duduak di maranda, tagak di sungai tinggi, di bawah naungan niniak mamak, ulama, caliak pandai, sudah bina nagari, pusaka, masyarakat, RT, RW, umum kito nan hadir menjadi jamaah saudara. Iyo. Abana buah nan maimbaukan. Bacarama lalu dalam malam atau baluar kata nan sudah kami dan dalam berunding, lalu batunjuk nan lurus, batunjuk nan baru, sebenarnya dengan sebelumnya. Karena kuara di tangga lampu perlu digadang tadi, rokok surat tangan lagi, lalu rokok sebelum mengikutkan lampu. Iya, adanya ada karena dari kebetulan yang ada hendak buka ujian, dua, tiga, dan satu banyak betul. Iya, menyebut kata nama-nama, mampu ada yang baru mengaji dari ahli dunia, dari sunnah, ilmu, dan ilmu, dan dalam tadi, bagaimana, kata kita, mengajar kata. Iyo, baru pada hari karano mangawin rencana mantuang baduduak surang di pihak rencana baduo surang baduo, iyo nan sampai kayak sabatang. Sabatang duduak surang makan kerjaan dari urang duo, alah bapayuang alah bulan mangancak. Iyo. Baru bunyi sabanyak payuang ambo, alah duangan, imbauan kini batanang baduduak dari pekan dua pakai bulan sabalek rencana sayang, kau bulan alah bulan, kau puncak alah bulan jalanan. Iyo, bantang kato kami awak kalau dua pamulangan, kau suruh bulan amak. Bakapakan jo nan kodo, bajalan nan tuo, bakato nan pandai, antah lamak bulan turun bulan salas makaruah. Apo mulangan amak, kami nan sakarek surang kamari, sampai lamak. Sampai ka muka malam. Dibilang dalam jo baso, dibali batakuak manggih, mambilang dari baso, mangaji dari alif, batakuak dari tali, tembak nan balamak, pandang babujuan. Ujuang tembak, banda tadikan, jauah tabasok, ampun tabapu, tapun taco, taduko, ujuang tapalumu, dalam lambai. Ya, tapi sungguah pun tapalumu, simpang duduak sapangatuan sabalah di sinan, nan sobok, babunyi sempit, basayang sakapek, nan basiriah. Walaupun Ustaz Rizal mambawa dakek Kapalo Mudo, dari Kapalo Mudo, Ustaz Abdul surang baduo, manih nan alun baduo, lamah alun bakunyah, dan Dapek ciek dibuliah, dapek baduo dipaduan, dapek basamo ditarek, kato nan mupakaik. Iyo. Mupakaik kapalo mudo nan manjadi bulek sagolek picak nan sabayang. Baru pulo kini kapalo mudo kato samo pakai kapalo mudo, sajalan indak baleh ngari, lah sarangkah bijak-bijak, lah saiyo samupakaik. Kok datang kato ka manjawek kapado rundiang pamulang, kapado silang nan sabanta, karakok nan bajujuang, baimbas ka bajangkau. Iyo. Kato kapalo mudo, kato kapalo mudo, kato kapalo mudo, dek tagak patuah ka nan tuo, disuruah pai lai tagak lai mangganti. Cuma tagak ambo raso kajuik, capek ambo raso kajuik, sasuai bak pituah kapalo mudo. Arti bana surang tingga di lauik, kapalo mudo. Bana tingga di tapi lauik, bapa patuah makan sarek, ka manuju lauik basa. Nyampang tu lah bisa angin dari timua, manitiang badai di salatan, tantu managuang tali tunggaran, mandaga kamudian babacian. Sampai tibo ka Minang, pulang bana ka Palembang. Sampai mah. Sampai mah. Bahkan bukan berbentuk sama dengan mah. Tapi ada sesuatu yang pernah menyebut atau menyebut. Padahal lama jalan jauh, tapi lama kaki mengulang, arti warna, berada jauh, jauh, kira-kira, sesuatu yang berulang, maka tahu atau kurang dulu. Ayo dulu, tagak ayo sama-sama, ampun, anak tempur dari batas, dari batas, dari batas. Ya, kan dua pertanyaan, bukan yang menurut. Kalau mau batas, salah satu, kalau nangis. Setiap boleh lama, kalau boleh berbuat. Pulang lemak perempuan sudah sepakat. Doa pemulangan amak, kami nasihat, kami usul dalam. Sampai kepada malam, kadang-kadang parundiangan kapalo mudo tadi lah sanang, lah jadi sajuak, kiro-kiro sasuai bak undang-undang kapalo mudo, kalau duri pakarang ari, siapa isi marambut, anak tuanku rajo basa, jadi bupalo di pulau tadi. Mamakan buah salah caneh, kok karam di labuan alun, kok lameh dulu jasah, sarangkali ambo ranang. Alhamdulillah, bagus dan ambo. Iyo. Kapalo mudo Chandra. Wah. Kapalo mudo Lalong. Iyo. Baru pulo kini sasuai bak pituah nan tuo dulu, antah ibarat nan mudo kini, umpamo undang-undang sasuai bak undang-undang kapalo mudo. Iyo. Bukan nan buat palito maik, singgah sabanta minum kopi, pakaian sagalo maik nan dimabai, dek karano tantu ditabui, dek janji tantu ditabuih. Iyo. Lah masak padi urang koto, janjiak ka galu-galu, indak dapek digadok lai. Lah manyasak padang ka rimbo, tarantak luruih ka buku, tantang kato ka manjawek, ka rundiang ka mamulang, taipah ka badan diri ambo, ambo mamulang parundiang kapalo mudo, utawa pulang. Sampai, Mak. Tadi kato bajanji, kini kato manapek-i, tadi mamak bajanji jo parundiangan, kini manapek pulo jo parundiangan. Yo. Baru punyo sapanjang parundiangan mamak tadi. Angku Haji lo tadi jubah sumbayang di ateh parahu, namun duduak tauliang-uliang juo. Ya. Antaro mamang jo apo ibarat kumbang manggiriak kayu rintang, maulang-ulang juo. Ya. Acok bana kato ulang suruiknyo ka badan diri mamak, mamak mamulang rundiangan ambo tu. Ka baitu bana. Bana, bana. Pucuak di situ dan tibo, sumuah di radiau datang, manarimo sanang ambo mah. Sampai ka Kapalo Mudo. Lah, mandanga parundiangan Kapalo Mudo tu, sayanyo ka balakang buah, tembak ka balang silang, gabak ka dirijan, tutuak ka dirijan, dandak ka buliah, pintak ka balaku, malembau Kapalo Mudo. Iyo. Baru sajo kini ka rumah Haji dari Andi, sabilang baraso ka tumpuan daya tadi, janji kito buek pandang, jumpa dek Kapalo Mudo, ujuang parundiangan Kapalo Mudo, bajapuik. Iyo. Apo bana dek Kapalo Mudo, mangani silang lah sabanta, karakok nan bajujuang, pangka sagalo niniak mamak, junjuang sagalo urang sumando. Iyo. Bana Kapalo Mudo lah manyabuik kato nan bana. Ka mambuek jalan nan luruih, ka mambukak parundiangan ciek jo duo, ciek lah ka buliah ganok ka duo, balun mangurangi Kapalo Mudo dari babidang, dari aso naiak, dari ranjang turun, dari sajo kan baitu kato Kapalo Mudo. Bana. Kini baitulah Kapalo Mudo, kok gadoh ka balang tapuak, tembak ka balang silang, kandak ka rigeh, pintak di parantuan, iyo, pun bacek bos, supayo biniak nan jo mamak taruih, kalim jo ulama, cadiak nan jo pandai. Baru pado kami, kok kandak ka rigeh, lakuang tantu ka ditinjau, kalam tantu ka disingkir. Iyo. Arti bana lakuang ka ditinjau, kalam ka disingkir, kapado silang nan sapangka, karakok nan bajujuang, malalui Kapalo Mudo. Ibaratnyo tantu dicaliak sakali tampak, desek sakali taraso, diimbau babunyi. Ibarat kayu di rimbo, luak jo langkau, baru bantuak baun nan disaruan pado malam kini, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Buliah lah, Kapalo Mudo. Mandanga kato mamak tadi, sanang rasonyo dalam ati, sajuak kiro-kiro. Baru punyo dek mamak kandak ambo mungkin lai ka bagian pintak, mungkin lai ka palakuan. Iyo. Tapi sabalun kandak ka diambiak, sabalun pintak dipalakuan, Lakuang kato ditinjau ka alam kato di sigi. Bana. Baru kena lakuang ditinjau ka alam di sigi. Kito dicaliak alun sakali tampak. Diresek alun sakali taraso. Ya. Ibaraik kayu di dalam duo, duo nan kawannyo baru gantuang. Alah dikir undangan kito pado malam kini, Kapalo Mudo. Kama itu bana, Mak? Ya, Bunda. Batunyo dek kami, Mak, salaku silang nan sapangka, karajo nan bapokok, sarato junjuangan urang sumaso. Sajak sabulan nan ilang, saminggu nan lalu, kok jauah lah balayangkan surek, kok ampia lah baturuik, alah batingkek janjangnyo, lah batapiak banduannyo. Tapi aponyo lai, kok ado aral marintang, sakik gilo jo paniang. Paserak ambo tumpuan, takicia ambo piyo ciek-ciek, kok tingga ambo japuik di parentongan. Pokoknyo, niniak mamak yang ado pado malam kini ambo latakkan di padang nan sanang. Di bukik dapek angin, di lurah dapek aia, rantiang nak baratiak, murai nak bakicau, rumah sudah pokok nak bahuni. Sakian dari ambo. Sampai ka Kapalo Mudo. Sakian. Walaupun Kapalo Mudo tujuan niniak mamak tadi lah basiangan bari batarangan apak bukan. Iya. Arti bana sajak sabulan nan ilang, saminggu nan lapeh, siang ai tadi malam mungkin. Iya. Kok nan jauah lah balayang surek, nan ampia lah batingkek, janjang lah batapiak, banduak alah bagantuang, kok karuah lah tabiaso. Iya. Baru pado dek Kapalo Mudo ko ado dunsanak dalam pajalanan, ko ado aral nan malintang, iya, sakik gilo jo paniang, taserak bakumpuan, takicia bapigiah, ciek-ciek bajaminda, bajapuik jo parentongan. Iyo. Pokoknyo niniak mamak nan ado pado malam ko kini, balatang di padang nan data, di bukik dapek angin, di lurah dapek aia, yang lah baratiak murai, nan jauah rumah indak, pokok indak, babunyi lai. Kan dulu kato Kapalo Mudo. Bana. Dek kami salaku niniak mamak Kapalo Mudo indak lo bacari tanjuang baredi, padang nan baliku. Kalau basiangan bari lah batarangan apak bulan, sasuai jo undang-undang Kapalo Mudo. Ampuang-ampuang satinjau lauik, nampak nan dari gudang garam. Jauah jampia ka pamarapek Kapalo Mudo, dianggar ka takaluangan, tampuah lah kualo, pijaklah daratan, ka palapeh dagang bajalan jauah Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Duduaklah, Mak. Mangko kato Mak tadi, sanang rasonyo dalam ati, sajuak kiro-kiro, banjir kandak ambo, Mak, yo. Alhamdulillah, tarimo kasih, Mak. Iyolah, Mak, juo nan ambo imbau. Sudah pun Mamak surang nan ambo imbau, sipaiknyo sagalo niniak mamak alim ulama, cadiak pandai, surang dendang dalam nagari. Iya. Pemuka masyarakat, Pak RT, Pak RW, sarato undangan yang hadir pado malam kini. Iya. Baiak di dalam maupun yang di lua. Iya. Ruponyo tantang parundiangan nan ka tangah tadi, Mak, kamudiak dari ilia ka ulu, ka ilia dari ilia ka muaro, lah dikatam kaji tantang nantun. Iya. Ambo tingkek janjang tampek naiak, ambo tampuah labuah nan bolong, untuang tu ambo lek tibo di nan data. Bapucuak bakacambang, babukuik sibatang padi, batukuak di panambah, panambah kato nan tadi nak manyampaikan kato nan kini. Iya, Bapak. Sabana kato nan kini. Mati anau tingga di rimbo, mati gajah maninggakan gadiang, mati harimau maninggakan malang, mati manusia maninggakan adat dengan caro. Iya. Alah tumbuah caro nak banangko, nan nak ka barundiang ka hadapan niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, surang dendang dalam nagari, pemuka masyarakat, Pak RT, Pak RW, sarato undangan yang hadir pado malam kini. Tantang taratik bajili bapii, balelo bakoronah babodek. Iya. Sabana tantang taratik bajili bapii, balelo bakoronah babodek. Diucapkan lutuik nan duo, tatakua kapalo nan satu, disusun jari 10, diangkekkan nan talewakan sambah, sambah manyambah dinamokan. Bana. Sairiang balam jo barabah, balam tibo barabah mandi, samo mambubuang ka udaro. Sairiang salam jo sambah, salam tibo sambah mananti, samo baguno kaduo. Di sinan kato mangko rancak dibukak, parundiangan mangko elok dibaco. Iya. Pasia nare pasia mangguang, pilawa bungkuak palintangan. Hujan jo paneh dapek bari, basuka nak nama kami katokan. Suka tibo di kami, Mak, iyo ka Mamak kami katokan. Iya. Baru punyo tantang taratik jo manjili lah samo-samo dibaokan. Bamangenai lelo sambah. Randah jak dijuang tinggi, ketek di amba gadang, pasak di lua, kunci di dalam, niniak mamak pegang kunci. Adia karajo ka disabuik kato, bakisah ka dibaco, dikisahkan urang sumbayang bawakatu, saumpamo makan bakuduo. Bana. Limo waktu kadukonyo di sinan samo-samo dibaokan. Saketek indak ka ilang, sabari indak ka lupo, satapak indak ka ditinggakan. Iyo, bana. Kalau sakarang iko kini, Mak, katonyo sajo nan babukak, rundiang sajo nan babaco. Maaf dimintak gadang-gadang bakeh Mamak, sungguah pun bakeh Mamak surang, luak lempang sagalo niniak mamak yang hadir pado malam ini. Sakian dari ambo. Sampai Kapalo Mudo. Sakianlah. Baru pun Kapalo Mudo diulang saulang lai, sadulang ameh di bangko, diulang saulang lai, saulang kato nan cako, sauleh kato nan kini. Iyo. Kok tantang parundiangan duo, bontak lah babulik, laweh lah batampi, kandak lah buliah, pintak lah balaku, lah bakatam kaji tantang. Iyo. Baru pun Kapalo Mudo ado juo nan tagana di ati, takilan di pikiran. Arti bana kok ka barundiang di adapan niniak nan jo mamak, alim jo ulama di muko medan nan bagilir, jo dunsanak jo sudaro. Iyo. Wateh bana lahia tantu tapawan tartib manjiliah babini balelo bakurenah bakukobek. Iyo. Batantang tartib manjiliah babini balelo bakurenah bakukobek tantu di jaman lutuik nan duo. Tatapuak kapalo nan satu, disusun jari nan 10, diangkek tangan ka dewa sambah, sambah manyambah sinamoan. Iyo. Di situ, di sinan kato dibukak, mangkonyo rancak rundiang dibaco, mangkonyo elok. Dek kapalo mudo marambuik tantang nan ka caba, maelo tantang nan salasai, manjawab ko tantang nan ka janiah. Iyo. Ko tantang tartib jo manjiliah samaso badoa alah babawa. Ko tantang tartib enjang tangan nan jo sambah, nan junjuang tinggi diamba gadang pasak di lua, kunci di dalam, niniak mamak mamagang kunci. Iyo. Rupo dek kapalo mudo pado malam kini, sudah dek kapalo mudo. Pasia Nareh, Pasia Ramangguang, Panaguang Bungkuak Palendangan. Angek pandai tampek balinduang, suka tak kama di katuan, suka tajadi di badan diri kapalo mudo, sawah kariang pamatang kangkek. Ruponyo ko tantang tartib nan di dalam tangan jo sambah, agiah dagiah pakai dagiah, kato dagiah samisa. Supayo bawa kato saumpamo makan bakutiko, bilo maso hal kutikonyo di sinan dibawoan. Sajugo indak ka ilang, sabarih indak ka tingga, satampak indak balupokan. Samantaro tu kini, sagalo kato ka disambuik, rundiang ka disampaian, maaf kapado niniak mamak di muko medan nan bapiliah, muko sanak jo sudaro. Kandak buliah pintak baraku, kan baitu bana kato kapalo mudo. Bana. Kini baitu lah kapalo mudo. Dek kami salaku niniak mamak indak lo bacari tanjuang baliak pandang ka baliku. Asa sajugo indak ka ilang, sabarih indak tingga, bilo wakatu lai ka babawoan. Sasuai baundang-undang kapalo mudo. Rumah gadang di Bado Ampu, buatan tukang dari bangsawan. Kalau dilipek sairang kuku, kalau dikambang saleba alam. Kok tasabuik bijo jo baiak kapalo mudo. Walaupun sagadang incek labu, bumi jo langik samo di dalam roda. Sampai. Dulu agak balang kato mak tadi, sanang rasonyo dalam ati, sajuak kiro-kiro bagian kandak ambo, Mak, yo. Yo, balang. Alhamdulillah, tarimo kasih bana, Mak. Mamak juo nan ambo imbau. Yo, balang. Itu pun mamak surang nan ambo imbau, sipainyo sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, sudah gondang dalam nagari. Pemuka masyarakat, Pak RT, Pak RW, sarato undangan yang hadir pado malam ini, baiak di dalam maupun yang di lua. Yo. Kok di Tuhan basuji-suji, batangkuik tali kain banta, jikok dikanang dikaji-kaji, tasabuik asa jo muasa. Iyo, Bang. Tasabuik asa adaik dari darek, dari darek turun ka rantau, dari rantau turun ka niniak, dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka manakan, tasabuik adaik tigo suku, nan partamo suku urang Malayu. Lah babaua antaro duo suku. Takalo balun baralun, bungo balun, putiak pun balun, niaik lah tumbuah di dalam ati, iyo di ati ayah jo bundo. Apolah niaik jo naza dari baliau, mamintak sungguah-sungguah kapado Allah, mamohon kapado Ilahi, samoga dibari anak katurunan. Ya. Tibo dibari ka manjawek, tibo di pusako nan ka batolong. Bana. Barakaik Makkah jo Madinah, barakaik tawa guru-guru, dek kandak sadang ka buliah, dek pintak sadang balaku, lahialah surang anak katigo. Ya. Dicaliak ateh rupo, dipandang ateh rumah, ruponyo anak ko surang laki-laki. Ya. Sahari lahia, sahari banamo, dibarilah namo anak ko Egi Gilang Ramadan bin Sutan Mawardi almarhum. Anak dek ayah diinduak kamanakan, dek mamak cucu dianduang, disanak di urang kampuang. Ya. Ditunek-tunek nan gadang, diambuah-ambuah nan tinggi, kok sakik lakeh dicarikan ubek, silingnyo indak tingga di kapalo. Lalu disarahkan sakolah jo mangaji, diaja sumbayang limo wakatu, supayo nak tantu halal dengan haram, supayo nak tantu tulis dengan baco. Abih ari baganti minggu, abih minggu baganti bulan, abih bulan baganti taun, lah sakian taun pulo lamonyo, lah baumua anak ko labiah kurang 25 taun. Dicaliak ruwek alah gadang, ditengok buku alah gadang, ditengok ruwek alah panjang. Dia disabuik kato bamisa ka dibaco, dimisakan urang mananam kacang. Dek bibik lah ado tantu tanah ka dilakuan, dek pucuak lah manjulai, urek lah manumpu, tantu sincuangan ka dicarikan. Iyo. Baru pulo anak ko kini. Ketek dirintang ayah jo induak, gadang dirintang niniak nan jo mamak. Dek karano anak kamanakan kami saurang laki-laki, tantu iyo lah ditanyoan pulo dek urang nan dari subarang ko, Mamak. Iyo. Baru pulo kadatangan urang tu, kok pai dari tapak muko, pulang dari tapak muko. Kadatangan urang tu kami nantikan. Kok dakek lah bajawek tangan, lah disuruah naiak di rumah, lah duduak di joran padepokan. Lah batamu mamak samo mamak, lah sasuai suduah rabuangan. Lah batuka cincin, anak kamanakan kami batunangan dinamokan. Iyo. Saumpamo batali lah bisa di, saumpamo batampuak lah bisa dijinjiang. Bilo paralu bisa dibaokan. Pokoknyo di mamak nan ado pado malam kini, balatakan di padang nan sanang, di muti dapek angin, di lurah dapek aia, di antiang nak balapiak murai, nak bakicau rumah, sudah pokok nak babunyi. Dek karano anak kamanakan kami ko saurang laki-laki, Mak, tantu urang tu nan nak manjalang ka rumah kami ko. Itu sababnyo kami maundang niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pulo bendang dalam nagari, nan nak mancari hari nan sahari, malam nan samalam, siang babiari, malam baminyak. Dek biduak lah di kalangan, lahia lah takambang, tantu tujuannyo biduak ko indak balahia. Bilo sarancak-rancaknyo biduak ko indak balahia, Mak, sabab mamak ko urang arih bijaksano. Tahu dek angin nan ka tabuang, tahu dek galombang nan ka tanang. Sakian dari ambo. Sampai kapalo mudo. Yalah. Baru pado kapalo mudo, ko jauah tampak asok, ampiak tampak api, tabuik kapek, tatibo rundiang, taibah kabake ambo. Iyo. Tapi sabuah pun ambo simpai niniak mamak, alim ulama, jo tuanku cadiak pandai, pagaran kokoh, nan tiumbuang kato nan mudo, hari budiman, budokan buang samo di dalam, dalam imbauan kapalo mudo juo. Iyo. Bana buah nan kapalo mudo imbauan, kalau kandak lah buliah, pintak lah balaku, tantang pakian nan tadi, ka mati lah tantu pakubuannyo, anyuik lah tantu muaro, ilang lah tantu imbonyo. Iyo. Baru pado kapalo mudo, ado juo nan takana di ati, tanggilan di mato, tak salah talingo ka pandanga, tak salah ati ambo ka panyimak. Sasuai babutuah nan tuo dulu, antah ibaraik nan mudo kini. Kok tasabuik adaik dari dawek, dari dawek turun ka rantau, dari rantau turun ka niniak, dari niniak malimpah ka kamanakan, tasabuik adaik tujuah suku, banamo suku urang Malayu. Yo. Di antaro suku nan tujuah lah babaur, tuo duo suku dek lamo lambek babaur, barakaik Makkah jo Madinah, barakaik kawa guru-guru. Kandak sadang ka buliah, pintak sadang balaku, lahia lah duo pondok. Partamo laki-laki, kaduo padusi. Iyo. Tatapi anak laki-laki, taruih ketek dibaok mandi, diasuah dibaok pulang, lah ketek digadang, lah gadang diaja pandai, lah pandai diaja tahu. Iyo. Tahu magak jo manjat, tahu mangkua jo manjago, kato barangek ka marantiang, janai di dahan ka maimpok, tahu di rantiang ka manjunjuang. Disaran badagang jo maniago. Nyo tahu murah nan jo maha, tahu rabo nan jo rugi, disaran sakolah jo mangaji, mangarti halal nan jo haram, nyo tahu sopan nan jo santun. Iyo. Tatapi anak padusi, taruih ketek dibaok mandi, diasuah dibaok pulang, lah ketek digadang, lah gadang diaja pandai, pandai magak manjat, pandai mangkua panyanggokan, ka pauni rumah nan gadang, sumarak kampuang jo alamak. Iyo. Tahu ka tampek mintak aia, litak ka tampek mintak nasi, kau dorong ka Madinah, ka paling pariuang panji ka sarugo. Baru puasa macam itu kini, diumpang ka sagalo dayek pambarian tu, sampai anak kamanakan kapalo mudo laki-laki. Iyo. Sampai anak laki-laki mancaliak kapalo mudo, dek rupo mamandang, dek roman anak laki-laki, sagi lahia, sagi banamo, banamo nan tasabuik tadi. Iyo. Kalau ketek anak tantu dilukang ayah dibuek, diagiah nasi nan jo aia, disaran sakolah jo mangaji, mangaji halal nan jo haram, tahu sopan nan jo santun. Kalau anak lah gadang ibarat urang baladang kacang, ka bibit nan ado, tanah ka dilabuan, pucuak manjulai, uwek manimpu, tantu junjuang nan ka cari. Iyo. Baru pado kapalo mudo, urang ketek anak nan anak laki-laki. Arti bana ko ado di urang nan sabarang anak kamanakan kito ko gadang lah mampang pintu, tinggi lah manyudah pagang. Iyo. Arti bana di urang sabarang malayang panah nan jauah, manukian panah nan ampia, tatukian panah ka rumah gadang nangko. Iyo. Tapi ka rumah gadang kapalo mudo, lah jauah kapalo mudo sonsong, urang tu dakek basalam ni basuruah naiak ka rumah. Iyo. Lah duduak di jorong kaduduakan. Dek kapalo mudo sabalun alek ka dipanggia, sabalun undang ka disagan, jawab dalaman ka disabu, lah bakumpua nan badiak bakakak, bamamak, bakamanakan, tamasuak urang sumando. Baru pintu rantiang putuih tiang tabuak, jawek basalam, salam batimo, ati bana, batuka tando, batuka cincin, anak kapalo mudo. Iyo. Mau kadatangan urang tu, elok basalam, elok basalam kapalo mudo, ati bana lah sasuai sudu jo kohan. Ati bana di kapalo mudo tu, apo nan mananti. Sagalo ikan panjang, saikua ikan panjang, lai ado niniak mamak urang ado itu. Iyo. Mako dek kapalo mudo batampuak lah bisa, badindiang bajadi lah bisa, diri lah mamakai rupo nan jo tampan. Iyo. Mako niniak mamak nan ado pado malam ko kini, balatak di padang nan data, di bukik dapek angin, di lurah dapek aia, rantiang dak barapiak, murai dak bakicau, rumah sudah pokok indak baunyi lai. Iyo. Kini tu kami salaku niniak mamak, kapalo mudo mintak tarimo kasih kapado kapalo mudo malalui kapalo sindang nan sabangka, karako nan balinjuang. Iyo. Sabab nan ado kito ado sencek pusako nan sabuah. Iyo. Ado pambuek niniak mamak nan ado pado ari tu, niniak mamak kini, tu tadi sapakaik tiba jo baliak dalam modo nan kini. Iyo. Baru pado kapalo mudo manusia indak sadang lucuik, mamintak indak sadang sakali, satangi satu contoh, papucuak pakajambak, paguruan satu jubik, ado juo panukuak. Kalau lah dapek capek anak kamanakan kapalo mudo. Arti bana pada tolong di anak awak kamanakan laki-laki. Tantu tujuannyo ka manjalang ka rumah kami tu kapalo mudo. Baru pada kapalo urang ka manjalang tantu dagang batapi maliang bapanuruik. Arti bana tantu kalau di ka mancari hari nan sahari malam nan samalam. Lah mancari hari malam nan samalam tantu dek kapalo mudo ado garah di titikak niat nan jo nazar malum lai cucuak. Kok dapek anak jodoh anak kamanakan kami, alek taun itu, bulan taun itu. Baru pada kapalo mudo bagini, bagi dek kami salaku niniak mamak, indak lo bajadi tanjuang balilik padang atau dikul. Itu dek kami kok ado kapalo tabuak, tembak kapalo sidang, sabalun kandak karajo, pintak di balakang, lakuang kami tinjau, kalam kami sigi. Arti bana lakuang kami tinjau, kalam kami sigi, mancari dek kapalo mudo itu. Kok ado ndak siang lah hari, tarang lah bulan, kok ado garah di titikak, malu lah itu. Kok ado jodoh anak kamanakan kami, hari itu, alek bulan itu, kok ndak ado samo-samo kito cari, belum tak? Sapa, Mak? Belum tak? Mandanga kato Mamak tadi, bana kato nan basabuik jalan luruih, nan batampuah cupak, tagak nan baisi janjang, takanak batingkai. Iyo. Baru punyo dek Mamak kandak ambo mungkin lai ka bagian pintak, mungkin lai ka palakuan. Bana. Tapi sabalun kandak ka diagiah, sabalun pintak dipalakuan, lakuang tantu ditinjau, kalam tantu disigi. Iyo. Baru punyo lakuang ditinjau, kalam disigi. Jikok dicaliak alun sakali tampak, diresek alun sakali taraso, kok ado mandia-mandia urang datuak. Tolong siangkan nak bari, tarangkan nak bamalam. Kali itu kan, iyo, Bang, iyo. Baru punyo dek kami mah salaku silang nan sapangka, karajo nan bapokok, sarato junjuangan urang sumando mah. Iyo ndak ado mandia-mandia urang nan datuak, ndak ado niaik jo nazar, tapi ado rencana-rencana kami mah. Yaitu pado hari Sabtu, tanggal 9 bulan 9 2023 mah. Sabar sajo. Baru pada kapalo mudo tujuan niniak mamak, niniak tuan, tujuan kalam disigi nan basiang, nan bari batarang, nan babulan. Arti bana nan basiang bari batarang nan babulan, nan kapalo mudo silang sapangka karakok nan bajunjuang. Hari Sabtu, tanggal 9 bulan 9 2023. Tanggal 9 bulan 9 2023. Iyo. Untuak tantu niniak mamak. Iyo. Jadi, kapalo mudo kandak karajo, pintak dipalakuan niniak mamak ko hari ko kosong tu nyo. Baru pun kami tantu sasuai bak pituah urang tuo dulu, baibarat urang mudo kini. Iyo. Pituah urang dulu, namo pituah urang dulu, tantu sikua yang gadang, iyo, lakuang sikua yang gadang, iyo, iyo, tanjuang tantu sikua katindiran bawah. Baru pun di situ tantu ado Pak RT, jo Pak RW, jo pemuda dan ketua Iska. Baa tantang nan itu, pemuda? Sapa, Mak? Buliah tak? Mandanga kato Mamak tadi, danga kato nan basabuik, kalau baitu, ambo tantang, Mak. Baluang aja, pemuda. Nah, jadi lah baiyo pulo, lah bamupakaik di antaro ketua Iska, ketua pemuda, jo ketua RT bagai. Hari di wakatu itu tu lai kosong. Mamak ambo baliak nanti. Iyo, Bang. Tadi kato bajanji, kini kato manapek, tadi ambo bajanji tantang mancari hari nan sahari, malam nan samalam. Iyo. Alah ambo tanyokan kapado pamuka masarakaik, Mak, ka Pak RT, Pak RW, sarato ka ketua persatuan. Iyo. Lai kosong pado hari itu, Mak. Sampai, Bang Muda. Iyolah. Baru sajo kapalo mudo, dunia lama, lah tuan tinjau, salam di sigi kapado sidang sapangka. Iyo. Kapalo mudo lah basiang pagi, batarang babulan. Iyo. Iyo, bana lah basiang pagi, batarang bulan, datang hari nan sahari, malam lai samalam, lai kosong hari tantang itu. Tadi lah, kata kapalo mudo. Jadi, betul lah kapalo mudo, lai kosong hari tantang itu, di sini ada di kapalo mudo. Iyo. Tarimo kasih bana, Mak. Alhamdulillah, serak barintang. Iyo, Mamak, juo nan ambo imbau. Sungguah pun Mamak surang nan ambo imbau, sipaiknyo sarupo tadi, Mak. Iyo. Bapucuak bakacambah manjulai sapucuak ubi, batukuak jo panambah, panambah kato tadi nak manyampaikan kato nan kini. Iyo. Pucuak sitilah di jalan barumah di tapi tabek tadi kato basipinang, kini kato basipinang. Sampai ka damai jo kan? Sampai damai jo. Hari nan sahari, malam nan samalam. Iyo. Kato taragak pulo nan kami nak mancari, nak maliek tuju ka laman, nak taragak pulo kami mangundiang nan nasi dukian. Iyo. Nan jauah nak kami undangkan, nan sanak nak kami kambangkan. Baban baik sabulan batu, tak tainjek dek kami salingka baduo awak. Tapi saketek-saketek diduak tantu wan bodoh, saketek-saketek alek tantu wan nan janang. Nan barek nan dak kami pikuak, nan ringan nan dak kami pingkiang, tu nan kami banakan bakeh Mamak. Baru pada kapalo mudo, tantu kandak lah bunyi, puntak lah baku, tantang pandangan tadi, lah sanang ati sajuak kiro-kiro. Iyo. Baru pada kini ado juo nan takana, jadi takilan dek mato. Takilan dek mato, pagarah, kutu picak, niaik jo nazar, karano lah dapek jodoh anak kamanakan dek kapalo mudo. Baru pada hari, sahari nan lah buliah, malam samalam nan dapek. Dek kapalo mudo kini ko tantu sasuai. undang-undang kapalo mudo tu, tu bababan barek nan ka dipikua, barang jauah nan ka dituruik, nan ringan nan ka ditimbang. Iyo. Dek mangundang putuang jo garekan, simpang jo balan, singok nan barisia ka manjak tupu ka laman, kamudian bareh nan ka mangunyah, bareh nan ka bauntiang. Jadi, kalau undang kapalo mudo ka tu, kok duduak banakodo, kok alek tantu ka pakaian. Iyo, dia bana mancari urang nan salapan. Kini baitulah kapalo mudo. Dari kami salaku niniak mamak, tantu kok bakandak, diagiah untak, dipalakuan tantang urang salapan, ka kapalo sasuai nan di undang-undang kapalo mudo, nan adaik ko adaik samasan tu. Iyo, demi kabaikan tu kini, nak kalu tu muka masyarakat, simpang nan tasungkuik, atok salingka bandua, tasajak di lua sampai nan dalam. Iyo, atie bana ko tasungkuik samo dalam jalo, talingkuang samo dalam luka. Ruponyo kini, lah talingkuang samo dalam luka, nan khususnyo ado pado malam kini, sinan kandak diagiah untak di palangkuan kapalo mudo. Sampai, Mak. Iyo, Mak. Mandanga kato Mak tadi, sanang rasonyo dalam ati, sajuak kiro-kiro. Istirahat dulu, bentar, Mak. Insyaallah, pulang. Mamak ambo, Umak Abdul Ghani, iyo, iyo. Cubo pun mamak surang nan ambo imbau, sipeknyo sagalo, niniak mamak alim ulama, cadiak pandai, sudah dondang dalam nagari. Ya. Batua masyarakat, Pak RT, Pak RW, sarato undangan yang hadir pado malam kini. Ya. Baiak di dalam maupun yang di lua. Baruponyo tantang parundiangan nan ka tangah tadi. Sajak barundiang dari nan manyampaikan kapalo mudo Arif Manjabak sampai ka ambo, jikok dikatokan sudah, kok sudah bana tantu maklum. Ado juo tatangah di ati, takilan di mato, tantang kadatangan niniak mamak nan dari jauah indak tasusung, ampia kurang tasalami, kok duduak kurang pulo pado tampeknyo. Aia nan diminum indak manyajuakan, hidangan nan dimakan indak tibo di salero. Kami salaku silang nan sabangka minta rila maaf sagadang-gadang. Iyo. Lai ka badan diri ambo, mak, ibaraik duduak ketek nan jolong sudah, bakake nan alun cukuik lai. Kok balayia tantu manapi-napi, ka tangah takuik jo lobang, ka pulau takuik jo buayo. Baburu ka padang data, dapek ruso babalang kaki, bao makan ka tangah padang. Baburu ka padang aja, baru baburu, guru lah mati di silau, suwek-suwek lah ilang, itu bana badan diri ambo. Iyo, Bang Uda. Bamuncak bumi ka langik, baliak lauik saian, bakumpua karang ka tapi, kok karam ambo tantang iko, mak, bak mano ragam kato, bak mano macam rundiangan. Rundiangan datang tigo, tigo tapulang duo, duo tapulang ciek, ciek sumbang pulo lataknyo. Untuak itu, mak, kapado sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, sudah bendang dalam nagari, pemuka masyarakat, Pak RT, Pak RW, sarato undangan yang hadir pado malam kini, baiak di dalam maupun di lua. Alawan kabau ka babuek, ambiak banyak pasanglah tingkah, ingek pagi ka talendo. Kok ado kato ambo nan salah tapabuek, aliahlah dek mamak ka nan bana, bukan ambo mukasuik jo sangajo. Sakian dari ambo. Sampai kapalo mudo. Baru pulo kapalo mudo tantang parundiangan nan lampek, kandak lah buliah, pintak lah balaku, lah sanang ati sajuak kiro-kiro. Baru pulo kini, palayang pandang nan luruih, batukian pandang nan lampek, tembak balamak pandang, batujuan batujuan pandang kapalo mudo sabagai. Iyo. Tapi sabuah pun ambo supayo nan tasabuik tadi disungkuik tatok salingka batua. Akhia bana kok sapanjang buah parundiangan kapalo mudo, antah sajak dari awal sampai akhia, sajak balun sampai sudah, sudah bana balun masih duduak jo kito di siko. Iyo. Basatiap dek kapalo mudo malalui silang nan sabangka, tarakok nan tajunjuang. Satiap dek kapalo mudo kok tempo dari awal ka datang niniak mamak jo para undangan. Jauah indak tasonsong, dakek indak tasalami, tasalami duduak indak tatampeknyo. Minum lah tibo di nan sajuak, makan lah tibo di nan sanang, supayo kapalo mudo sangku silang sabangka mintak rila jo maaf. Sudah pun bagi ambo sipaik nan tasabuik tadi. Iyo. Walaupun ka tantang badan diri kapalo mudo, sapanjang buah parundiangan kapalo mudo nan tarunta ka badan diri ambo. Kok tibo di jajak nak manikam, taruih ka batang nak maniti, sampai ka pucuak nak manggateh, ka baa mangatokannyo. Iyo, tatikam jajak ko nyo siti, tolak kili ko nyo cuko, tatiti batang ko nyo gali, tasambuah kato ko batimbang. Jan basuo nan baitu, bak ko dapek kato saukua, sarupo lahia dengan batin, saroman kulik dengan isi. Basabuik apo nan dapek, babaco barang takana, sarupo lai saroman tidak, rila jo maaf batimbang. Kan baitu kato kapalo mudo. Bana. Dek kami kapalo mudo salaku niniak mamak tantu indak lai bacari tanjuang balilik pandan baiku doh. Baru pulo ka tantang gawa digawai, kilap jo kulapai. Antaro nan kito badoa tadi sajak dari dunsanak kito, samanjak sampai ka dunsanak kito kapalo mudo Ramansyah. Ka tantang gawa digawai kito pulang kapado Allah. Nan kadimkan kapado Allah, nan bawa tu kito nan punyo. Baru pulo kini ko agiah diagiah pakai dalia, kato diagiah samisa. Samisa urang mariak padi di bungkua, bia mairiak tantu kito manih. Tasisiah boneh nan diampo. Nan boneh kito ambiak, kalau mudo nan ampo, bia nan tingga untuang ka jadi pupuak nan dibuek. Abih ko kito nak barundiang, kandak buliah pintak balaku. Kok ado kato ka disabuik, rundiang ka dibaco. Bukak lah, bukak. Sampai, Mak. Buliah lah, buliah. Karano kato Mak tadi, sanang rasonyo dalam ati, sajuak kiro-kiro. Kandak lah wajiah, pintak lah balaku, Mak, eh. Alhamdulillah, tarimo kasih bana, Mak. Kini batua, Mak. Ya. Duduak lah di kalangan, lahia takambang, Mak. Rancak kito dayuang duduak ko. Iyo. Bagi nak sampai ka pulau tujuan. Samo-samo juo kito baco bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Marilah. Alhamdulillah, sekali.